hvað eru gróðurhúsaáhrif og hvernig virka þau. Gróðurhúsaáhrif ekki að við séum allt of mikið af gróðurhúsum. Heldur virkar jörðin svolítið eins og eitt risastórt gróðurhús. Skulum skoða. Jörðin kúla og utan jörðina eitthvað sem heitir lofthjúpur. Að vísu meginhluti lofthjúpsins svo þunnur að ef ég ætlaði að teikna hann þá væri hann rétt bara strik breiddin á pennanum hérna á milli, en ég ætla að teikna hann aðeins stærri bara svo það sé skýrara. Svo sólin einhvers staðar. Sólin gefur frá sér geisla sem eru ansi sterkir og koma með hita og ljós til okkar, eða ekki? Þessir sólargeislar innihalda orku. Þeir tapa smá orku við að fara hér í gegn, svo tapa þeir orku við að endurkastast á jörðinni og svona undir eðlilegum kringumstæðum þá ætti eitthvað af þessum geislum að skoppa bara hérna aftur út í geim. En af því að lofthjúpurinn að verða þéttari og þéttari, ég útskýra aðeins oftir af hverju, og þannig tapa geislarnir aðeins meiri orku við að fara hérna í gegn og hafa þess vegna ekki endilega orku til þess að sleppa út og lokast hérna inni. Svolítið eins og gróðurhús. Hitinn kemst inn, en hann kemst ekki eins auðveldlega út aftur. Þetta fyrst og fremst að gerast af því að það að þéttast lofthjúpurinn. Lofthjúpurinn að þykkna hjá okkur. Hann að verða eins og þykkara og þykkara teppi. Bara við sitjum með ofan á okkur upp í sófa sem heldur hitanum betur og betur á okkur. Það vegna þess að við erum að brenna of miklu jarðefnaeldsneyti, olíu, gasi, kolum. Það sendir koltvíoxíð, CO2, upp í andrúmsloftið við allan bruna jarðefnaeldsneytis, þá losnar koltvíoxíð. Það veldur gróðurhúsalofttegundum. Metan veldur líka gróðurhúsaáhrifum. Vatnsgufa. Það eru fleiri lofttegundir sem skipta þarna máli. Koltvíoxíð samt sú lofttegund sem að aukast mest, aukast hraðast í lofthjúpnum hjá okkur. Þannig að það skiptir máli, þetta mest áhrif. Metanið, við þurfum svolítið að kveikja í því. Það svolítið notað til að búa til rafmagnið á bíla eða eitthvað í þá áttina. Það flóknar umræða sem við viljum ekki að taka hér. En við þurfum að minnka losun á kolefni og gera eitthvað til þess að binda. Bæði það kolefni sem við erum að losa, en kannski reyna að binda eitthvað af því kolefni sem komið út í andrúmsloftið. Þannig að gróðurhúsaáhrif eitthvað sem staðreynd. Reyndar eru gróðurhúsaáhrifin nauðsynleg, því án gróðurhúsalofttegunda væri meðalhiti á jörðinni einhverjum 35-40 gráðum lægra en í dag, þá væri ekkert mikið líf á jörðinni. Kannski smá örverur í kringum miðbaug, en það væri það bil allt því að restin af jörðinni væri bara hálffrosin. Allavega væri ekki mikið af sýnilegum lífverum. Það sem svolítið að gerast líka að loftslagið að hlýna hjá okkur. Það að það að verða heitt kannski ekki hausverkurinn, heldur meira hvað loftslagið að breytast hratt. Við höfum oft séð loftslagið breytast áður, en aldrei svona hratt. Og það fyrst og fremst manninum eða áhrifum mannsins að kenna. Getum við gert eitthvað í þessu? Já, við þurfum að passa svolítið upp á hverju ég að gera, hverju get ég breytt.